Djesunor ta ora pa Topics! Topico di awe ta Loyalty. Kiko loyalty ta nifica pa bo? Kiko e ta? Ke ta nifica? Ora bo tende e palabra loyalty, loyalidad, con bo ta sinti, con bo ta mir'é? Kiko e ta refleha? Ke ta trece pa bo? Con bo ta feel e? Diferente feedback tabata tin. Hopi hende ku vraagteken, kon bo tin ku pone den ki bachi, kon bo tin ku identifiké, pasobra ta diferente manera bo por bisa loyalty, bo por ponele loyal na bo trabou, na bo hefe, bo kasá, na noem maar op, ta diferente manera bo por identifiká loyalty. Dus mi ta tin bastante vraagteken mas bien. Mi tin ku ta honesto, pasobra un kos si di Ronalda ta ku mi ta un persona hopi honesto, ku mi no ta versent kos, mi ta bisa bo e kos manera mi ta mir'é. Anto awe mas tantu hopi hende ta tin vraagteken riba e palabra aki. Hopi vraagteken, loyalty, e unda mi por pone, den kiko, mm, kon, bam, bam. Anto nos ta tin naturalmente bastante feedback. Uni nan, pa colmo a drenta algun algun minuut pasá e ta bisa. Un hende por ta casá, frei, amigo, amiga, miembro di famia cu ta cu bo den bon i den malu. Bo por bisa bo fout, bo bon, den bo cara. Cu por bisa bo fout i bo bon den bo cara i keda bon cu bo. Esey ta e persona aki su percepcion Riba loyalty. Feel e voet, feel e voet, eh eh eh. Anta asina tin diferente mas feedback. Loyalty por ehempel na bo doño di trabou. Diferente diferente feedback riba esaki. Ku bo ta loyal na bo doño di trabou, ku bo no ta saka informashon di bo trabou pone afó. Komo manager un persona por yega si ku bo bisa bo tal kos a pas'ele, bo no ta bai kont'ele den e afdeling. Bo ta loyal Na e persona ei. Diferente manera bo por nombra i bisa loyalty, i bo por usa loyalty den diferente manera. E kos mas importante di loyalty ta ku no maske kiko pasa den e sirkunstansha, hopi bia bo tin laga nos pone un relashon ku un hende, un amistat ku un persona, un un Whatever, ku un un persona, un kos, un band, no? Ku bo ta bai super bon kuné, tur kos ta bai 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 bon, tur kos ta kuadra, tur kos ta nèchi, ora kosnan ta bon, ora kosnan ta dushi, tur kos por, tur kos ta nèchi, tur kos ta great, right? Bo tin e, bo tin esei. Bo tin hendenan ku ta full bon ku bo, miéntras ku kos ta bon. Ora kos bòltu shen ochenta grado, ta otro kanshon. Bo tin eseinan tambe. Awo, e momento ku bo por midi loyalty se ku un persona ta na momento unu ke no tin mester di bo, ke no tin ganashi ku bo, anto na momento ku bo práktikamente split for di e persona. Te ora ei bo ta mira e loyalty den e hende. I e loyalty ta e echo ku e persona no maske kiko pasa den bosnan, band, relashon, whatever, e por semper ta sinsero i honesto ku bo na tur momentu. No solamente den bo kara so, pero tambe tras di bo lomba. Esei ta nifiká ku un hende no por sintié konfortabel pa yega papia nada di bo rondó di e persona aki, pasobra e persona no ta bai tum'é. E persona no por sinti e libertat. Hopi bia bo ta tene hende ta bin bisa bo, Ey, bo sa ken tal hende a bisa di bo? Kiko? Komo hende, ora un hende bin bisa bo esei, un lus mester sende un kaminda den bo mente. Anto e lus ku sende ei mester bisa bo kon e persona aki por sinti konfortabel pa yega papia algu di mi negativo serka bo òf rondó di bo. E por ta bo mama, bo tata, bo ruman, bo prima, bo primu, bo kasá, bo yu, bo amigu, bo kolega. Un hende sinti libertad di bin papia algu negativo di un persona ausente ku no por defendé su mes huntu ku bo ta nifiká ku tin alguinan ku no ta klòp. Pasobra si bo ta un persona loyal i bo ta un persona rekto, manera e momento ku e persona e yega ku bo par'é, nunka mas e persona lo sinti e lèf, manera nan ta bisa na hulandes, pa bin papia nada di e otro persona ku bo. Paso e ta mira ku bo tin un loyalty ku e hende ei. Bo no ta asept'é, bo no ta tum'é. Ta tin bia bo ta hendenan ku no mester ni bisa bo nada, bo no ta durf. Nan kondukta, nan karakter ta laga bo mira ku bo no por hasié. Bo no por yega, bo ta imaginá bo hende ta yega bin papia mal di mi pareha? E por hasié, e no por pensa pa e hasié. Mi tin un loyalty ku mi pareha. Kiko ku por ta? Mi tin un loyalty kuné. Niun e no por yega papia malu di mi pareha ku mi. E no ta bai, e fli no ta subi. Bo por ta ken ku bo ta, famia, mama, tata, tio, ken ku bo ke. Mi no ta asept'é. Paso, kon ku bo bira but'é e persona ei tin un balor den mi bida, mi no ta asept'é. I esei ta loyalty. Na momento ku un hende no por papia malu òf bisa algu dje persona den su ousensia ku bo einan, anto e fli ta subi, e fli ta bai kabuya meteen. That's one. Loyalty den bo trabou. Bo ta un persona ku bo ta loyal na bo hefe. Ken ku ta bin puntra bo informashon por ta kontra di bo hefe nos ta bai bèk na mesun kos. Bo ta bis'é bai dirèk seke hende. No bin puntra ami. Bai seke hende. Bo tin un loyalty ku e persona. Bo hefe pa ku bo. Loyalty. Un hefe, un manager, un supervisor, whatever, bo trabou no ta pa bo duna opdracht solamente pa bisa hende ke tin ku hasi. Pero bo tin un responsabilidat pa karga e afdeling, e proyekto, whatever. Un persona mester por sinti ke por yega serka bo. Anto ku bo no ta bai broadcast, whatever ku e situashon ta. Asta ora el hasi un fout, bo no ta bai laga e sintié inferior pasobra el a hasi un fout. Pero bo ta karg'é kuné. Bo tin loyal, loyalty na e persona. Anto loyalty no nesesariamente kier men ku abo ta loyal ante e persona mester ta loyal ku bo. Tin, bo sa kuantu bia bo ta hendenan ku ta loyal ante e otro persona no sa un sikkelpet ki e palabra ta nifiká òf ki balor e palabra tin, esei no ta nifiká nada. Abo ku bo loyalty. Abo komportá bo mes den bo vèl. Abo si ta loyal, esei ta konta. Den un relashon, naturalmente, e kos di mas importante ta loyalty, paso ora bo ta loyal na e persona, e persona ta trankil. E persona sa ke tin na bo. Kiko ku por pasa, e sa ku hende bin bis'é, XX, ok si, ok bon, e por asta tira un fió, bisa si mi ta sa, por ta no ta sa nada, pero ta laga hende keda laf. Despues e ta atendé ku su pareha, su pareha ta splika, ah no, bo ta kòrda mi a bisa bo tal tal. E sintimentu di e hende ki mi por konta kuné, e hende ki no ta bai laga mi na bèrgwensa, e hende ki no ta bai laga hende haña chèns di bisa mi, mira tal hende, Ayera e hende ta den mi inbox. Of, mira tal hende, e hende ei, ayera e hende un sa ta ta. Ora bo ta loyal, bo no ta hasi daño na e otro persona si bo sa ku e persona tin un konfiansa ku bo i un loyalty ku bo. Bo ta respet'é i bo ta dun'é bo loyal bo loyalty. Dus loyalty bo por hinka den diferente bachi. Un amistat, kiko ku pasa ku bai fout? Tin bia por ta un kos un kos financial. Kos a bai fout, tin un fall out. E fall out ei no ta bai pone ku bo ta bai kuminsá broadcast e tur e sekretonan ke nan a konta bo. Pasobra bo ke men bo ta rabia. Ah, si bo por hasi esei ku mi, awèl bo ta bai mira wou pasobra mi ta bai konta tal hende. Men ku tin bia bo tin amistat. Anto, abo tin un amiga, e amiga tambe tin un amiga. E loyalty ta sinta ku e otro amiga no mester sa ki e amiga ki a konta bo. That's loyalty. Tur loke ku el a papia ku bo ta keda den bosan dos. Ta ku bo el a papia. Si e ta ke pa tur hende sa, ta ku e un mic a broadcast e. Ta ku bo el a papia. El a sinti ku ta ku bo e por konta Ekis kos. No mas e ken bo tin, bo no ta kompartié ku otro hende. Bo tin loyalty na e persona ei. Si algu bai fout den bo stan, bo ta bai te bo graf ku e informashon ei. Sinembargo, si e persona ei mes papia bo kosnan pone riba kaya, tòg bo ta keda mantené bo mes, pasobra bo ta otro fe dje. Bo ta mantené bo loyalty. Pasobra abo si sa ki loyalty ta nifiká pa bo. Dus loyalty bo por pone den diferente bachi. Diferente scenario bo por pone den dje, pero e cos mas importante di loyalty ta stick to bo truth y bo no ta faya cu e persona, don't matter ki e circunstancia por ta, bo ta keda semper loyal na dje. Por ta e amistad no ta existi mas, por ta e linko familiar no ta existi mas, Pero bo ta keda mantené e loyalty ku ta bin fo'i bo. Hopi bia nos ta bruha kosnan den otro pensando ku ata ami si ta hasi tal, ata mi si por hasi kiko, ata mi si por hasi tal, dikon e por hasié? E ta humano, nos tur ta hasié. Bo ta yuda un hende, bo ta hasi un kos pa un hende, ami si ora nan yama mi, mi t'ei mesora. Esei ta bo. Kada hende ta ofresé bo loke nan tin den nan paden. Si e persona ki no ta awa e tin, ta esei por na bo. Si e persona ki ta biña e tin, ta biña por ofresé bo. Si e persona ki ta juice e tin, ta juice por ofresé bo. E no por duna bo loke e no tin. Abo tambe ta loke bo tin bo por dun'é. Si bo tin tur tres, ta tur tres bo ta bai dun'é. Si bo tin awa, ta awa bo ta bai dun'é. Si bo tin juice, ta juice bo ta bai dun'é. Ke men tur hende riba e mundu ki ta duna bo loke nan tin den nan paden. Enton bo no por husga e persona, pasobra ta loke e tin e por duna bo. Si e persona no tin love, e no por duna bo. Si e persona no konosé amor, e no por duna bo. Si bo mama no òf bo tata nunka haña un abraso serka nan hende nan, e por ta difísil ku e por duna bo e braso ku bo ke serka dje, pasobra nunka el a hañ'el e. Pero abo si sa kiko bo a falta i bo si por duna bo yu. Si bo ta un un persona ku tabata bou di un maneho ku no ta klòp, abo a un oportunidat awor ku abo por manehá. Bo sa kiko ta bo sikatrisnan ku e maneho promé, tòg? Ku bo tabata tin, ku bo no ta djakuerdo kuné. Awor abo a tin e oportunidat. Abo si duna loke ku abo no a haña. Esei ta bida. No ta víktima di un situashon, pero ta e persona ku ta survive i ta make a difference. P'esei mi tin masha admirashon pa e e kantika Man in the Mirror di Michael Jackson, pasobra e ta splika ku si bo ke kambia mundu bo tin ku kuminsá na bo mes, bo no por mustra riba niun otro hende. Pasobra ta asina difísil pa bo kambia un otro persona. Bo por kambia ni bo mes. Tin bia bo ta bisa, Mama mi ta kuminsá un diet, e diet ta wak bo. Pasobra manera bo sinti olor di un pida rips, bo a bai kome. Ke men bo no tin ni control riba esey, como bo tin control pa cambia otro hende? Nos no tin e poder ey. Nos no ta dje super hero ey cu nos por cambia otro hende, pero nos por cuminsa na nos mes, dor di wak nos mes, wak kico ta e cosnan cu nos por haci miho, pa miho, loke ta bon bo no mester cambia, pero loke cu bo por haci miho si. Anto, huzga menos, ta un miho version di nos mes, duna tur cu tin, no maske cu bo ta haña un granito bek, Anto kòrda semper, si bo ta haña ku bo standards ta aki, anto e persona ta ta hasi ekis ku bo, anto bo ta sinti ku, no, bo sa e persona aki ta kita mi pas, tur kos ku ta kita bo trankilidat, bo tin règt di hala un liña for dje. E por ta famia, e por ta ken ke ta. Un hende ta kitando bo trankilidat, bo tin règt di hala kita for dje, no mas e ken ke ta. Pasobra bo trankilidat ta importante pa tur kos rondó di bo fluhi. Sin energia positivo, kosnan no ta kana. Sin un mindset positivo, kosnan no ta kana. Pa bo kosnan kana bon, bo mester tin un trankilidat, un energia limpi, bo omgeving limpi, kosnan bunita, hendenan na tinu rondó di bo, kòrda bon bo sírkulo ta bisa ken bo ta, bo ta hang around ku hendenan sin futuro, ta esei ta e sírkulo ku bo ta bai keda den dje. Bo hang around ku hendenan ku ta fruktífero, ku ta bai dilanti, bo ta mira ku nan bida ta move, esei tambe ta bai ta di bo. Tur kos den bida ta choices. Bo ta skohe pa bo ta den bakanal òf bo ta skohe pa bo por logra algu den bo bida. Tin bia nos ke kosnan dushi, fásil, fiesta, kiko, kiko, ke kosnan ei, bebementu, etsetera, anto no ta hiba bo niun kaminda. En bes di bo skohe pa bo siña algu, eduká bo mes, bai dilanti, yena bo mes ku kosnan fruktífero. Tur esakinan shonnan ta nos mes. Niun hende for por hasiel e pa bo. E por ta zona man'é mundu ta bin abou, ta bo tin kòntròl riba kon bo ta bai hasié. Dus biniendo bèk riba di loyalty, básikamente loyalty ta simplemente kon bo ta karga bo mes den un situashon rondó di bo. Esei ta loyalty. Anto bo por pone den diferente bachi. Anto esaki tabata e topico di awe, loyalty. Djaluna cu Dios ke nos tin un topico mas, mi no divulgue ainda. Nos tin un preparacion total pa otro siman. Diferente topico, e topiconan a tene ta bastante interesante. Anto nos ta aprecia. Nos ta aprecia cu boso ta gusta nan, nos ta aprecia cu nos por divulga riba nan. Corda manda semper bay bo respuesta riba 554 80 04. Nos ta bay tin premio, ta bay saca riba preguntanan riba diferente topico. P'esei ta hopi importante tambe pa bo sigui nos riba nos social media Tropics FM riba Facebook, tira un bista, wak tur e topiconan. Nos ta riba YouTube tambe, si bo subi Tropics bo por mira tanto di mi como Uncle Shats tambe. Bo ta mira diferente topico, interviewnan cu nos tabata tin, anto asina ey nos ta bay saca un premio masha atractivo. Ke men no perde ni un episodio di Oxygen pa asina bo por asina bay bek, recap riba diferente topico, anto feedbacksnan cu nos ta ricibi. Hey, asina a pasa. M'a haña tambe great feedback di esun di ayera cu tabata double. M'a keda sin lenga si shonan, pero e tabata great, un great topic, topico sigur, e dos topiconan di ayera. Awe tabata loyalty, con bo ta mire? Ki bo ta pensa di dje? Anto esaki atrobe awe dia 31 januari, e topic of the day. Ami ta Naila, mi ta spera boso a disfruta di esaki. Y ban pa algo mas di musica, anto djis aki nanan nos ta bay divulga, nos ta bay share e cancion di Jayon. E cancion cu el a cambi'e asina na spaño cu Farruko y algun diferente artista mas tambe. Anto ami como un rubiano ta super proud di esaki, pues nos ta share un djis aki nan cu bo. Mi tin cu comparti e cancion aki, ta zona asina dushi. Stay tuned.